Mga pading ito manungod sa kuyan, manungod sa inibagang pangapudan man sa tukan sa tung Santo Papa bilang simbahan na kita maglakaw pasiring sa sarong simbahan na sinodal na inaapod niya. Ang sinodal church para kay Pope Francis siring kan Espiritu kan Laudato Si is a church that cares. It is a church that listens. It is a church that respects. As inining ang tulong component kaning simbahan na ini is communion, participation, and mission. Which I see right now sa satuyang programa sa pag-ataman takan kinaban, importanteng maray na igwa kita ning espiritu ning komunyon, ang pakisumaro niya to sa gabos na bagay. Ang espiritu nin partisipasyon, meaning to say na igwa kita ning pakilabot sa nangyayari sa kinaban. As in, kung igwa kita ning pakilabot, makikiaram kita kung paano kita matabang na inot maprotehiran itong mga bagay na very vulnerable, mga dagat na luhay-luhay ng pigagadan dahil sa pag-abuso niyato, kan pagtapok ng basura, mga bulod na nagiging kalbo dahil irresponsable ang pagputol ng kahoy, ang mga estero, mga salog, napipaparatapukan tagi basura garong araw kaya nagkakabarara kaya ang baha na bako na lang sa tinampo kundi sa lawg kan harungta. So mapartisipar kita sa pakilabot. Bako sabi nga tangani sa pamibig, bako lang itong mga makapangyarihan kundi kita gabos may responsibilidad na dai maging indifferent kundi magsimbag. As in finally ang pagsimbag sa kuyan sa kapalibutan pag-ataman kay ini sarong misyon parte ini kan sa tuyang pag-evangelize sa ang nadara-daraan maray na barita asinan maray na barita bako lang para sa itong kabanalan spiritual na pagbabago kundi transformation man kan kinaban kaya duman sa ordinasyon ito sabi ko sa tulong inordinan kong padi igwa bilang mga bagong padi asin ini sinasabi ko man sa tuya ngunyan. There are three things in order to respond to this challenge of communion, participation, and mission, and therefore respond to the challenges of the environment. First, we are gatherers. In order to create communion in our lives, whether it is in families, whether it is with the environment, we must learn to gather. We should not follow the culture of irresponsible throwaway culture na sinasabi ko niyan. Tapok digdi, tapok duman, hindi pakilabot kung may nagtitios, basta magastos ako kung anong muya ko, pag subra na, tapok ko sa basura. So daing ko yan, walang pakundangan na pag-abuso kan sa tong karahayan. And in fact, iyon yan espiritu mo yan kan panahon kang kwaresma na piglaogan tapasan na kita inaapod na magmangno na di kita mag-abuso kan karahayan, kundi tipunong ta ini we gather what we have and share it with the poor. Narumduman ko itong very simple detail kan magpakaon si Jesus kin 5,000 tao. Pagkatapos niyang pakaonon si 5,000, tinaraman niya sa mga disipulo, tipon ngayon sunatada. Asin nakatipon sinda mga 12 basket ito. Nakaput ako. Sa kadakulang kan taong pinakaon niya, hali sa diit na tinapay, nang problema si Jesus kay itong 12 basket na ito na kayang-kaya niya magpadurdoble. Natatain na tuman niya pa itong tada na ito. But exactly that's the point. Mahalaga ito maski tada. And I think that is also our spirit. Bagawangon niya, may programa kita sa diocese na nagtitipon kita kan tada. We are gatherers. Bako kitang mga ang irresponsableng paratapok kan kuya maski basura aramtaman ang pati para sa Diyos dahil basura. Maski ang mga nagkakaralapa napapakinabangan na nagtatabang sa pagbabago ng buhay sa daga, sa kadlagan. So daining basura sa mahal na Diyos, tawo ang nag-imbento kang basura. So let us gather, let us be gatherers of what is good, but the values of responsibility, of care for creation, pagrespeto kang kapalibutan. Irumdum mo ta, maski kita sinabihan kan Diyos na rule and subdue the earth. Dahil niya sinabi na rule and abuse the earth. When you subdue the earth, you subdue it with responsibility. Ikadua, bilang mga kuyan, so in order to participate, to realize in participation kan mga tao, we must enhance people. We are all enhancers. So we are all enablers
na we make people aware, we help people to be to see the value ka na andit na pagtipon ki basura sa harong, mahalaga iyan sa maabot na henerasyon. Sabi kito baga dakulo ng mga advertisement araw kayan kung ano ang nakikita ng bata sa mata na ginagawa, nagiging gawain din ng bata. Ito pagtapok duman sa ibong narong, mga araw kayan sa pagtatapokan sigarilyo, tapukan ko yan. So kita, we are all enablers, we all enhance one another tangani maging responsable kita. Lalong-lalo na paguna ko sa mga akita, sa mga kabataan na influensyado nga ning ngunyang kanso materialism na dahil pakilabot dahil madali na makakuha ng kwarta, dahil ng sense of kuyan, ito kanso pag-care sa diit na bagay, ngunyan 25 G's, pigtatapok na piso nga ni Komisar, dahil na mapag-intindi. Kita ka ito, 5 centavos, importante ta, may nakabakal ka na kan kidilimon. Mga araw kaya. So, yan. So, we are enablers. And thirdly, in order to be the true missionaries and witnesses kan pag-care kan kapalibutan, we must learn to be transformers. Bako itong mga auto na nagta-transform nagiging mga kuyan Autobot sa kakuyan, kundi we transform the world. Tayo yan ang pangapudan sa to kan mahal na Diyos na baguhon taan kinaban asin ang pagbabago ta sa satuyang sa diri sa satong kalag dahil lang po nangyayari tangani magsakat kita sa langit. Ining kinaba na ini hali duman sa libro kan kuyan, itong huring libro kan Bibliaan kuyan, kapahayagan o Revelation, Book of Revelation, sinabi duman na there will be new heavens and a new earth. So dahil ini mapapara ini kinaba na ini, babagon ini kan mahal na Diyos, pero babago niya ini sa tabang ta. So dito pagsayangon and sa tong responsibilidad, we must learn to transform the world according to God's will, and that is how we transform ourselves also for the kingdom. So, I wish you all the best, Henry, sa programang ini. Asin ang mga magiging katabang ta sa programang ini. Maging successful lago po ni. Asin, bako lang na iwa kita kaining hapon, every Saturday, kundi matanyog daman lago po ang puso kan sa itong mga kuyan. Kay Manwa, asin, kadakol kita talagang pwedeng gibuhon. Opo. Bako lang itong mga basura, kundi kadakol pa. And good luck po. God bless you all. After po kayo ni Bishop, mapasiring kita sa komunidad. Maluwas po kami digdi sige, para magpasiring sa komunidad. Sige. Salamat po. Salamat po. Hapon sa Gabos. Thank you so much.